¿Se cayó o qué? ¿Qué hacen ahí parados? Ah, sí. Yo pensé que era eso. Saludos de barrera. Las cosas son a veces más. Me estás pegando. Ya ganó Chupagol. Es un gol con... De repente se me ocurrió. Si no hubiera cachado iba a ser gol, ¿verdad? A jugar, en lugar de pedir falta.
No le pasó nada. Oye, ¿cuántas pelotas tienen ahí? Perdón. No sé, Jorge. No, 10 menos. ¿Qué fue? No. Quédate. ¿Quién es? Bueno. Hola. Ujú. Ujú. Gracias. ¿Ya colgó? No. ¿Eh? No sé. No. Faltan.
O sea, ¿es en serio que no le marcó nada? Falta. ¡Saca la María, Murazo! ¿Dónde, güey? Es igual rica, güey. Pero acuérdate que no tiene idea de tomada. No, pero no iba. ¡Ay! ¿No fue gol? No. ¿Qué significa eso?